reports. Magandang morning, Idol Dance. Come in. Yes, good morning, Idol Bernard. May isang hit and run, iti napasamak, iti Banay Ilocos Norte. Iti panagtong party, may isang pick-up, pinakaparada ng kotse, iti barangay Valeriano, Banay Ilocos Norte. Naman, nga ti kotse, kita nakapark, iti mismo, masangwanan, iti pagtingan, iti agnagan Van Edrich Acuña, nga agton ti Bansiis, manipot ti barangay Valenciano. Ti pick up ket ginumpar na ti likod iti kotse ket nagtataray nga nagdardiretso iti follow up operation iti PNP namuan nga ti pick up nga Nissan Navara ket naimbati ti driver iti sangwanan iti may nga pagtingan iti agnagan na Pedro Camilag iti barangay Katagtagen Banna Ilocos Norte. Iti pinag-imbestigar iti PNP namuan nga datoy pick up ket kukwa iti agnagan Mark Owen Ramos nga taga barangay Ararusip Badok Ilocos Norte. Ngayon nagtry iti driver. Nakita ito iti pick up iti may isang caliber 45 pistol daan ti serial number. Iti agdama kit sampay nagbirokan ti driver ken apay nga nagtry inbati na iti pick up na agraman iti paltog tunog iti lugan na. Ala. Ti yes, Idol Bernard. Well, baka getaway vehicle na deto Idol Dennis ken apay dapaltog na. Ano kas pagarigan going to the eastern town baka tagan Nueva sa Met. Ban na yan Idol Bernard, taga Badok, dato'y nang iba, ti Ararosip Badok, Idol when ata magnakay jay, deta Ararosip Badok, kaababay na detan, Nueva Eran. Sa 10-4, baka siguro at dito checkpoint iti paglibasan na sa mga nagpakatagtagen dato'y suspect Idol Bernard tulo Valenciano ko ng sentro instead nga aga pa daya ay kita nagpaamyanan iti katagtagen so nga siguro nga nakita na adara iti naka-stabisar nga checkpoint iso nga intarayan nan pati iti pick up na agraman dati paltog nga din nakita ito nag-iti pick up Idol Bernard. Iti kotse. Iti kotse. Burok dati left side iti likod dati Altis nga nakaparada. Ada picture mo kadeta Idol Dennis tapno mabuya tayo no kasi tastar na iti aksidente na irana kada kwa ito ngay ban na. Wait lang, kita kara-restart ng CCP na tanag. Wan ata, mo gayam kuryente yung mataya. Wan na iraman kay mo gayam dito ngay pila area and wait lang, teka makamda, open na. Open na? Okay. Sige. Nabanayad nga internet. CPU ta. Ayun, nakita ko. Adinsan di Idol Joan, Idol Dance. Okay. Okay. Well, dati balay ti likod dati nakatamaan. Nagpintas pa dati lugan na. Nissan Navara. Well, dati pa likod na kaya talaga na burak then tagpay dati limnagpay dati silaw iti akin likod Idol Bernard. Ino tinisan na Navara kita puraw dati langana kit sayang na pinasay pagpilpi dati kasi dati lukon da Idol John sa amin kalangana pick up may nga Nissan na pick up Idol Bernard. Okay. When kas nakabaro kino kitaem dito Nissan nga pick up ket ni na plastar pa kidin imbati na latan inabandona na nga kastan. Wan imbati na latan Idol Bernard. Awan papel taoneg na Idol Dance. Dana nakita dahil naganan dahil Bernard ni Mark Owen nga taga Ararusip Badok Ilocos Norte. Mark Owen Ramos. Owen aking kukwa dati nga behikulo
yung nabandonar nga ng hit run, ng hit and run, iti sa kotse, iti iliti, ban na ilo. One game, detiket laluwag tayo lang, for verification nga talaga nga DJ driver ket ni Mark Owen Ramos baka diket isut owner lang ka dito lugan, di ba? Ada kakasya Idol Dance. So nga for Tama, verification. Idol Dance, Tabaka mo kidi nga agbalin nga excuse me. Pagkarop nga inaganan ti PNP na kingkuka da joy lugan Idol Bernard. Deti nakin kukuha nga ro deti kotse. Di ko Idol Bernard taga Valencia namatlaeng detoy dati at nalapatin naganagtatayen ni ko Idol Bernard dati akimbagi iti ni Toyota Altis ket ni Van Edwin sa Akonya. Yes, Akonya. Van Akonya. Sa barangay Valenciano Ban na Ilocos Norte. Oh, okay. So, ni Van Akonya, in park na di Tarwar, apay awan pagparkingan na tauneg, apay di Tarwar tinanging kabilan na. Iti side, iti sangwan pagtinganda, Idol Bernard, iti nang iparka na ta alas 8:30, iti ni park, dito nga lugan, siguro kat hanapin ni garahe ni van, dito kotse na Idol Bernarda. Okay. Alright. Pagsiyatan na, iti operation iti PNP na tuntun, dato'y pick up nga inabando na, dato'y driver Idol Bernarda. Alright. Iti sabali pa yung bangir at daman iti natili nga wanted person iti Pagudpod Ilocos Norte. Nabigbig ti natili nga ni Edgar Lorenzo alias Egay nga agtawan ti 55 nasawaan may sa mangalap nagindeg iti Sitio Gawa Barangay Balawi Pagudpod Ilocos Norte. Natili ti akusado aga po iti panaglabsing ti RA 8550 when the Philippine Fisheries Code of 1998 Idol Bernard. And parukat iti mismo nga Municipal Trial Court iti Aparicarian babaeng kini Judge Pelino Bangalan manipod ti 8 Municipal Trial Court iti Aparicarian tinadakama tatang warrant of arrest. Nairitin warrant matlang dagdagos iti korte nga nagtuudan iti mandamento de arresto ni Edgar nga narekomendaran ti piyansa nga 6,000 pesos only Idol Bernarda. Una ti PNP voluntaryo nga simuko ti suspect apama nga nakita na iti pulis nga mong serdiking kwa na iti warrant of arrest kabulit ng labsing ti Fisheries Code of 1988. Iti nagpatnag Idol Bernard umpay ti nayon tata nga police journal nga nipadano manipod iti PNP ti Barbaring Peaceful iti alas 24 oras. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak RMN. Maraming salamat Idol Dennis with that reports from the Philippine National Police.